kechengsi alamthe nangkarju pon puke lapu henlo, arnisi kedamtang arni alam ke aputhak nangli ahin pen pisi pu pon alam ke aputhak. Neli ahin pen ke hala rural pen urban putar pe isi lo lake news along menang an ke do-iklo. De nelitum a-college ke urban lapen hala a-scheme abang ke lake rural scheme dik, lake central government a-scheme. Teman politically nangpu puta o nangningjidun aret pusita lake ela district government si lake central government against si kedam, aro neli batai batai ta ningjelo. Je lake Modi government si kepass. Hala ke ako non alangtum si against kedam, lasi one side ke neli le government against kedam kali, lake alanglitum si. Neli muchot neli ke teacher pinang mati di. Ke konat si implement un-e ma laso alam si kethandun. Aro kadokave a nanglitum a-video along ta lang tame ladak nanghudri pu ke neli kepu un-e. Kalang, kalang. Neli kaningje ke hud un-e pusi kaningje. Un-e pulote lake legal terms lake law alam si neli kaningjelo. Lapen hudri pu abang lake order lo. Order kipi ke neli ke right ave. Kalang, kalang. Seta neli ke law. Di teacher one side abang urban ta neli ne methang neli hongni pensi kachepon laso apotsi. Lata lo aro ahin pen ke la college along le ta kachinghon di. Kalang. Ke aron ilitum ke quality education pu hai alam ta ningje seta non ke le completely so against lo mati. Kalang. Alanglitum ke college kapamiji aphan boundary lahai si pinangji pulo. Ta non abang ke longle si en thurong aro Karbi Anglong alongle keduk tik mati lake. Atum kalang. Kita chinlo. One side de college alongle le en-edet ta pu la ta neli personal ta neli ning hang de karon college chinghon duk mati di neli ta. Kalang. Pini le arts ta meni ilitum commerce hai ta nelitum chingki bom. Halahai building hai konat ta kimpo. Lahai alam lahai neli abang personally ahin ke seta lake neli order kali, mane aniyom si kethan. Karon lake urban, anke halake rural scheme. Lasi ladak ke implement un-e pu alam si neli kaningje. Ante lapuson nangliphan ta nangkether nangkehap do pu nangli pherangke athengno kaningje pon do, laso alam aputhak nangli pen klardak pen nangpachini pon na. Laso ahormu abang ke hala sithi nanglo abang la, letter nanglo he. So ahormu jodi legally puson te alangtum anar adap si nanglo pulo in between 10 AM to evening 5 PM. Ilitum ke office mati. Alo ajo nangkelo mane lake one side abang ke lake jo mane du hini aspect dolo dak neli kabuji dam ateng ke. Isi abang ke mane jo netum kalili kalanglang meme hingno no netum power do netum chatta nangphan nangvihai pu. La isi indication lo. Aro isi indication abang ke mane kopilo lake mane nangdojoi non. Nangdojoije te jo pu laso alam he karon laso ahormu jodi laso lake threatening lo lake, threatening ke je neli nangliphan nangabopji pu aphan le threatening pu kali. Kalang. De, labang ke, lake isi mane kiba joi joi pen isi a threatening lo labang ke. So, jodi lasi laso ahormu abang ta dhomki ni pipin te, threatening kali te neliphan anerlo si nangpaleji mati lake. Aro anerlo jodi nangpale pute neli abang ke with due respect si neli ta reply chipiji seta lake ajo lake threatening kagos. Lake lalo lake dhomki lake nangther. Je nangdojoi non pu la. Kalite pu la aro isi abang ke netum nening hangli nangklem un kalili kalanglang adap pon ta ajo klemdet un. Ke ajo pon ta adap klemdet un la netum nening hangli klem un pu la isi indication. Lalo laso ahormu abang ke aro laso bostu neli la-an resign ji pu alam abang ke. Ilitum ke dolong aphrang ta lahai case dolo mati. Ako one side abang ke neta man honman alam di. Kalang, kalang. Karon an higher education hen ten pen pu niyom mate ke bang akhai ke lake kacheprotect defense si. Seta nelitum ke nane LP master ani ta kali, fourth grade a job ta kali ke je aning hang aling nangpu ta netum ke kalidingji lake mindset alam do mati. Kalang, kalang. Alangtum koso hisap si kamatha ke nelitum ke mathathe. Aro koso hisap ma nelitum kamatha dam alangtum ke nangmathadun-e mati. Isi hala rural urban ta chinine det si ladak nang implement mati lasi. Un-e pu. Nanghudri pu lake pu kali. Latum a word abang latum pangthekthekthedetlo, neli abang ke un-e pu. Laso un-e mane nanglitum nangjakong ave pu, un-e abang kali neli kaningje tangte nanglitum un-e since lake legal kali. Laso alam si neli kaningje tang. Te laso alam ke aputhak nangli komat aphan si kejongpon nangli ahin pen? Kejong ke lake neli ke non abang hala Madhuram Lekthe abang lake fishery. First and foremost, alangli adang mai chiphudun un-e. Lake kecheng Madhuram pen lo seta Madhuram det abang ke neli an pu thekthedetlo di, karon lake nelitum education department. Aro nelitum ke governing body along ke MLA si member. La EM pen MAC, local MAC ke nelitum GBA member ke kali. Aro so hormu jodi alang, la Madhuram abang ta area hisap chomatha put alangli ke hormu si nangpiji. Library nangpipo, kitab nangpipo, computer nangpipo. Ba pini wall tame, retaining wall tame, fencing tame, lahai ke alangli nangpiji. Fishery put si la-an longle nangji pu abang ke alang ke, lake halaso right abang ke ave. Hormu nepi right abang do ta hormu nang-en a-right ave. So, alang non hormu pon pina. Aro laso hormu abang ke nelitum la college institution alongle pen, mane laso hormu abang ke, lake irrigation department alongle lake convert detji, lake nelitum chelonglelo so longle ke. Lasi hala longle kachobosai dun, kachinghon dun one side abang ke. Aro one side abang neli hi ri hongni dun si urban area kepon. Laso pusi lake un-e since lake rural scheme pu alam. Pen hala. Non abang ke IAS abang si bisi kechokchelo non abang ke. IAS abang karon alangliphan inut irrigation tho fishery EM kipu pen ke alangli ke ajo phirlo ke kagos tanglo nangne mati. Kalang alam ke alangli ke inut officer di. Politicians atum ke, klem non, klem ri non puta abang ke pupo seta, but as an officer alang abang chechinine pulo ke je lake rules kali pu abang alang chechinine nangji pulo. IAS abang. Non abang ajo bo mati la, lake hingno ke lake neli, non le, case period alangli abang arlo chethap thot pu la abang ke he. Na, neli abang ke la-an case kal kedamde pu. Karon IAS puta komatlo. Biren Ingti. EM ta komatlo, Madhuram Lekthe. MLA ta komatlo, Bidya Sing Engleng. CEM ta komatlo, Tuliram Ronghang, education EM matlo, Richard Tokbi. Ilitum angbong si chobong ret mati, hormu abang ke. Neli ke case pi pet aphrang le pi-un. Aro hala aphrang a-case le neli kipidet ta ne 8 years kachonghong ka-request governing body aphan seven times neli application kipi, Sum Ronghang ha somoi president neli personal letter pakni neli ketok, CEM aphan epak ketok, laso pen aphi ansi neli ke case ta kipi. 8 years aphi neli kechedan 8 years. Aro chu hala Ramsing Timung phone nanglo pu alam ta ning der bosor bak si dolang le, haso hormu ke der dui bosor si dolang. Lasi neli ke mane kechobong churi ma ning dok di. Aro non ta mane through discussion si nangji pu abang. Aro one side abang nelitum ke hedin, baki atum kamatha ateng ke neli ke mathathe. Alam ka district ta neli phu atum si chovan mati. Kalang. Neli phu si kevan pu kali he, neli phu atum. Neli phu ha Samson non, phu Khorsing non, phu Soi Soi non ha, baki atum phu angse lo, phu sa, Sarsing laso Langkung Habe non, hala Muniram Langne non, alangtum kadokave nelitum ke phu pulo. Neli phu atum si kachovan a-district. Aro one side pen abang ke pini arni an de chu last la Congress government an ke nelitum ke, mane phone isi le cholo an ta nelitum ke kam chokdet. Aro non CEM la Doctor Tuliram Ronghang alangli ta chechiniji, alangli CEM do homoi, Congress homoi ta, neli pini akam do pulote first minister pen MP atum pen si alang phone receive ji, phone receive longdet aphi ansi neli ke chodam dam neli. Bang hani pa pen nephu aphan kamatha he neli arleng kethe pu kali neli ke non hero so lang. Seta bang hani pa nephu atum amahang nang pen mane neli ke pu appointment CEM pen appointment chohang pen pini arni anta neli ke damde lang. Aphrang angsong atum phone lo lang. Alang CEM homoi ta jo arso so vangji chetong non pupo CEM thala dak. Idu do neliphan ta nangsi. Kiba paphrang ta tang por hala somoi ke ni sorsa thai bede neli la CEM kehai bang kha ta he. Si la laso hormu pen namna ta neli oi chep po bang he. Ha, ASDC government netum apasik succeed pen lang non laso a government atum anat lang hormu bang ke lasi. So discussion non ta neli ke chubong chuburi ngi sung te aro hala IAS aphan ta neli non le case pide ta non apachingthang det non. Karon lake threatening man arloso aphan ke alangliphan ther un-e ke. La neli bhara ahem si nangthon mati so hormu bang neli bhara ahem neli vet si kedo. Aju 8, 9 PM si nangpali mati, pinso atum aphan si nangtoi mati. Halai pinso osomar atum ke kalang lo, kolom buhi si theklong ha, pocket arlo pine chethap si joi pe jai ra jo tahai, lahai alam ta pu thekthe mati. Ne signature pipe asonte pini nangklemdet tahai. Non ne pidetlo alam chirkok lo, pipe asonte pini nangklemdet tahai mati to. La issues mane do pu alam lo. But still mane neke I want to solve the matter, or mane one la discussion platform pu jalo ne bang. Ante la nangli laso alam ke aphuthak pen nangli anghoi chisunbup lo ma nangli ahin pen? Chisunpon pup. Neli ke nepei bang job eri non pulo neli bang ke, job eripo pulo. Karon life alam do mati. Ako non abang ta nepei bang patumi osomar hai lahai kadokave bang nangcherap dun ajoine. Amat nepei bang chomatha non, situation jodi congenial pute, chejoin non pute ningje seta college ke pini pele ne ladak harassment kelonglelo. Karon dak college pen mate neliphan apasiksak tik la politicians atum a-pressure pen amat he. Karon dak principal hai anghoi le chikhe alam ta do mati. Kali di kalanglang ne ha kecheng mane public lo lasi case kal ta chedam nanglo. Lasi mane laso bostu bang mane discussion pen jodi council ahin pen angkon apasiksak selo pute joinpo seta, so discussion jodi ave pulote neli ke mane resign po pu alam lo labang ke, ne bang ke klemkle. Neli bai klemklelo pu alam lo jodi la discussion ave pu pulote. Lalo. Ante la nangliphan kepadusi nangkarjuponlo lasi. Ante la Rupasen along kecharli osomar atum sitame kachesong doponlo arnisi lom ke laso aphuthak nangliphan si nangvek ning pu laso aphuthak klardak pen nangli pachinipon iktha. Kecharli osomar. Neli, arnisi first and foremost ke lake osomar aphan kon ma chinghon ma ne kon ma kamatha alangtum aphan concern ke lake neli nangthan nangnelo nanglitum theklong-etlo arnisi. Seta neke non ta hala syllabus hai ta, exam ta do dak pu latum non test hai ta lasi ne padap ne ne colleague aphan hala netum le nelitum ke banghini vet mati. La alangli bang job ta kiba lang lasi ne alangphan padap ne officially ne phone kori-etlo lake official call de. Kiba lasi nangle kadokave pima la a-charge bang enon. Konat nat ma official signature hai pi nangji la, porikha lahai kagos potro along sob nang signature pinon ne nangphan authorize nangkorilo la phone pen tame ne. Mane legal power lake ne nangphan nangpi-etlo pusi. Ne bang alangphan ke pu-etlo. Laso alam bang he. Seta mane la osomar atum abang aphan ke neli a-job le eri bup pu sitame at least laso a-course bang an ke neke online tame osomar abang aphan ke neke kibaji karon osomar a-future neke thang ho he. Than pare kon. Online. Oh, neke online te ne class 10 ni, mane a-job le chu resign det pu tame he. Application la formally le ne resign det pu tame ontoto laso a-session abang ke neke online class tame neke osomar aphan ne chepatangji aro notes materials pima. Online class pen ne patangji WhatsApp lahai pen neli cheloji osomar aphan he. Laso alam si osomar laso batch an abang ke lake neli chepangcheng tanglo apot, neli ne osomar pen chinghon duk. Lasi, laso ahormu abang ke lake neli chepatangji laso a-session abang ke. Oh. Aro lake government atum te isi chomatha ne je lake provincialized college kali. Lake post provincialized college. Laso post ke lake matro Doctor Harving Ingti Katharpi aphan chot neli jodi chu resign tanglo te laso adim ke akaprek aphan appointment pi-un-elo lake. Lake ladak masi avedetpo. So lasi lahai lake government atum lake chini lake bang chomatha si ke nelo neli ke muthote. Oh, hanti pen klem long nangpo, in a peaceful state of mind pu he. La choklem nangpo, la kether kehap abang avelo pu lasi one to one discussion tot trong pu neli ke discuss longle pulote neli ke. Mane, eripo. Aro neting te neliphan nang chingki me bon, karon since ne tumi ta ne isi video ne aphi delete thu pet, karon ne alom aphan chot neli la. Video ta ne delete pet pusi status along ta ketok si delete petlo pada. Ne hadak ta pulo. Alangtum kalili kalanglang ne ne henono apirthe monit aphan ke chingki me ke neliphan ta 15 minutes ke time nangpi-un pho jalo. Ke hai Tuliram Ronghang ta. Karon alangli jong hele power hai donon ta, nelitum a-contribution alongli pherangke jot ke district one mati di. Jadi monit pulote bang laso bostu pen mathapo ta monit kali pu pulote lake. Keklem kere pu ta neli abang ke akha ke akha khe de lasi. So mo abang lake clearly neli akha khe. Seta monit ke alangtum nang chingkiji. Monit kalilo ke lake alangtum upor lake neli ta akha khe. Lalo neli ahin pen abang ke. Oh, to nangli lapu-an apor nangchipidun thek apot nelitum Karbi Anglong News ahin pen sitame nangliphan akero pilo lapen kardom nangchipi-iklo, kardom. Ta, thank you.